Dibor kaham, joto ani vlog nainai kha kaham takhuk bukhuk rokno. Tini khe ang sombar ni din ba neramis ni din wngjajao kha ba. Phungo hwnkhe to ani bwsai muitu neramis wngkha. Hwnkhe abo bai chai paikha. Hwnkhe ta khe diporo chana bagwi chakumra lepsa 20 taka rwi pai twi phaimani. Chakumra to belai lepsa hwnkhe 20 taka ba. 20 taka rwi pai twi phaikha, tongma to pai twi phaimani tongo. Hwnkhe abono no tabuk khe kutung kutung dipor jorani ibo baino mai chasinai chakumra baja serwi. Eko hai khe ang khe serwi chao ta. Ani joto vlog nainai kha kaham takhuk bukhuk rok norok bo de hai kheno chakumra baja serwi cha ano comment khe sadi. Sikla rok porenai rok ni bagwi bises khai ibo to kwlai ba. Khugwi simi chakumra kwrak hinkhe tei ko bukur khugwi simi haino ko hai khe kolok kolok kheno belep belep khe rawi nai eko patla patla khe hai khe patla patla khe rawi helebwi just ang khai iro tam tam rwkha som kisa rwkha hinkhe swtwi kisa bwlwi nakha som kisa bwlwi nakha hinkhe moso guri chaksi chaksi hinkhe ang naithokjago thokjago hinkhe moso guri kisa bwlwi nakha ta. Hinkhe tabuk wngkha hai khe thok swkang ako gas on khlai nawi karai boksai rwkha, gas puila on khlaiwi karai boksai rwwi ulo khe thok karai chakha hinkhe karai tungkha hinkhe thok rwi rwdi, thok rwi rwkha hinkhe erpore thok chakha hinkha hinkhe thok chai, thok hoko kisa tulung tulung wngkha hinkhe thok chakha hinkhe just rwngya sikla rok bagwi sajajao kha. Hinkhe thok chakha hinkhe abono swtwi moso guri som hai khe o chakumra bwlwi najakno ang eko belep belep khe nawi helebwi namano thok kutungo khichonwi eko philphilwi philphilwi ma rw tai ko yang waisa yang waisa yang mongkhe yang yang mongkhe yang hai khe philwi ri rwui eko monna nai tongkha just samung kwlai omo sobse jottoni samung kwlai hinkhe bono. Hinkhe tai kono bo nangya, just thok kisa nangnai. Hinkhe thok kisa tongkhaino moso guri rok to sob somoi packet paijak rok tongo. Hinkhe abo moso kisa riyok sep sep khe chana hinkhe rwima rw ta, rwya hinkhe to rwui bo chai mano. Hai som bai swtwi simi rwi phano. Hinkhe ang khe kisa yoksi yoksi khe chana muchung manba moso guri kisa rwi rwo. Hinkhe eko hai kheno philphili philphili eko yang bai yang bai chaksi chaksi wngkha khe moja khe tang mai kwtwng kwtwng baino chasinai ta dibor jorani mai khopsa chanani ba sombar hinkhe ang haino hai kheno simple kheno chao. Hinkhe o phungo eko tam hwnnai neramis songmani muitu neramis songmani mui bo tongkho hinkhe ba sosa rok rawi abo baino chasinai ta tini sombar ba dibor jorani mai abo bai chasinai phungo kisa chai paikha daily no phungo. Tabuk khe songwi karena paikha eko, eko chakumra baja hinkhe piyaj thaisa raina laikha, ani babo bai jono khaksa warwi chalaina hinwi. Ang khe to neramis cha phano again vlog o bo saka sobji jatiyo ba hinwi. Risum rok bo piyaj rok bo chajago, just berman akran a mangso jatiyo rok simi chaya. Kono boiragya sadoya ba. Hinkhe just berman akran rok simi riya ta chaya tai ko. Hinkhe abo to sobji jatiyo hinwi ang ani kha o wansugwi ang piyaj bai risum no hinkhe abo kaisa mui khutung hai siba hinwi ang chao tamo hinkhe. Hinkhe am bagwi eko tabuk babu bai mai chalaina hinwi sosa thaisa raina laikha. Hinkhe eko chakumra baja serwi nakha tai. Hinkhe chwng tabuk abo bai mai chalai sinai. Baba bai bagwi nalai sinai. Sosa rajakno baba nwng chadi bo. Chadi. Sosa bai phano chadi hinkhe oko kaisa tei kaisa hinkhe tamo, ibo hinkhe muitu, muitu mui songmani phungo, ibo khe ani bwsai songmani muitu neramis. Hinkhe abo baino chwng tabuk chalai sinai. Hini do chai naigari babu thothoka. Chai naigele thothoka baja. Thothoka do mai bai bwlwi chai naidi. Oko piyaj bo khai kaisa chai naidi babu hi. Piyaj wari chadi kaisa hi. Thothok, thothoka? Thoka. Thoka? Chadi ako. Chwng hai rok khe no ko chalai ta. Bui hai aswk neramis cha phano aswk mui kwbangma rok khlai guriwi aswk songwi wansa rok hinkhe to neramis phano ghee si riwi ghee rok rwui nai borok podre pod rwi songwi chao. Chwng hinkhe amtwi rok chaya, ang khe ghee rok cha chamiya, ulta se ang. Ghee rok hinkhe cha chaman phiya. Hinkhe amtwi rok bai no haino simple chamung rok hinkhe se hamjakma ba. Moso bo jono thaisa nalaijak tai ko. Nwng wari chanai de babu moso thai kaisa. Moso bo kaisa wari chasinai. Eko ang khe hai khe napai khai ko. Omo hinkhe ang chasinai ta. Chainai kheno thothoka. Chakhumra baja bai swkang chainai kheno thothoka. Ang joto kha kaham takhuk bukhuk rok, norok bo de hai rok khe cha chakhumra baja ang hai khe comment khe sapai do maya gwnang rok. Thola thoka se ang thokjakha. Thokjakha ang khe. Ani baba thokjakha bo. Oko phungo ani bwsai oko mani neramis muitu songmani. Omo khe solo thoka, som kisa pap kha. Som pap kha kisa. Som pap khe nogo rang phaidi pho ma ses yangla. Rang se pai tongkha ma sesni. Bo som pap tongkha mui khe. Boron phainai si do. Piyaj waisa wari chasero. Chakhumra waisa wari chasero. Hwnkhe tei soksa waisa wari chasero hai chao ang kha. Omo waisa wari chao. Omo chakhumra baja wari chao. Hai soksa bo wari chasero. O yang muitu neramis bai bo kisa chasero hai kheno ma songkha. Tei aswk khoros bo nangya.